Olen Raido Puust ja jätkame siinkohal Autodesk Formit esmatutvust. Nüüd liigume 3D skitseerimise juurde. Kui varasemalt me vaatasime, kuidas lisada, kuidas redigeerida selliseid primitiivseid 3D komponente, siis mõistagi see on vajalik funksionaalsus, kuid tegelik Formit võimekus peitub 3D skitseerimise töövahendite taga. Ja oluline on see juures tähele panna, et need skitseeritud jooned võivad mudelis eksisteerida komponendist sõltumata. Üks lihtsamaid näiteid 3D skitseerimise kohta, kuniks ma veel seda 3D komponenti siin oman, on see, et ma saan näiteks tahkusid jagada väiksemateks osadeks. Klikides nupul Create Sketch, seejärel valides Line töövahendi ja nüüd näiteks tirides ühe joone ühest otspunktist teise ja Escape klahviga väljun, siis minu joon on endisel omaette. Kui ma teen muidugi topeltklõpsu, siis ta kuulub selle 3D komponendi juurde. Sellest veidi hiljem, kuidas seda vältida, aga panen seda tähele, et kui ma lisasin nüüd selle joone, siis see tahk on nüüd siin jagatud ja saan väga lihtsalt tirida välja jällegi omaette mahu. Me tuleme selle skitseerimise juurde olemasolevale tahule ka hiljem tagasi. Hetkel ma valin valikuaknaga kõik need niimoodi primitiivsed komponendid ja kustutan delete. Ja keskendume eelnevalt sisse toodud 2D skitseeringu joontele. Meie eesmärk on luua kolm mahtu. Me alustame sellest exam rooms ja seejärel hiljem loome ka kaks lisamahtu. Me teeme seda siin näites väga lihtsalt, järgides puhtalt vastavaid jooni ligi kaudu, kuna mõistagi see skitseering ju ei ole täpne. Aga meie muidugi saame maha märkides märkida ka täpse või nii-öelda ümmarguse numbri, kui me peaks seda soovima. Seega ma klikin töövahendil Create Sketch ja valin siit Line töövahendi. Seejärel alustan skitseerimist, aga et vältida seda, et ma hakkaksin võrgujoontest kinni, ma klikin Settings nupul ja võtan ära linnukese Snap to Grid, lihtsalt üks klikk. Seejärel mul natukese vabamad käed hakata seda välja joonistama. Ja skitseeringu juures siis teen kõigepealt vasaku klikki, et märkida üks punkt. Ta vaikimisi järgib jällegi minu teljestiku joont, hetkel punane või siis näiteks roheline või ka sinine. Jälgin siis enam-vähem punast joont, teen teise kliki, seejärel rohelist joont, teen kolmanda kliki, nüüd jälle punast joont, järgmise kliki, rohelist joont, punast joont ning tagasi algpunkti, vasaklik. Ja kui ma jõuan tagasi samasse punkti, kus alustasin, Formit automaatselt defineerib selle kui tahu. Escape klahv, et väljuda. Olgu siin kohal näidatud veel kord ka asjaolu, et mul on võimalik joont välja tirides määrata selle täpne pikkus, vajutades tab klahvi ja öelda, et näiteks see on 12.99 ja okei. Ja seejärel jälle jätkata näiteks välja tirimise režiimis. Hetkel escape'i, veel kord escape'i ja kustutan selle liigse joone siit. Kui mul üks tahkudest on olemas, siis ma valin selle tahu ja võin kohe vasakut nuppu all hoides tirida selle 3D mahuks. Tirides näen ka ajutist mõõtu, lasen lahti seejärel tab klahvi ja ütlen, et selle kõrguseks on meie näites 9 meetrit. Okei. Ja escape, et komponendi valikust väljuda. Olgu näidatud ka kiirelt teised skitseerimise töövahendid. Create sketch, näiteks saan luua kaarjoont, ark, ja seda siis hetkel siin kahel erineval meetodil. Katsetan esimest, arc by 3 arc points. Selle tegemiseks teen ühe kliki, seejärel teise kliki ja kolmas klik määrab juba raadiuse, mille baasil siis defineeritakse ka kaarjoon. Sarnaselt võin klikkida ringjoonel, näitan ära ringjoone keskpunkti ja seejärel selle raadiuse. Ikka vajutades tab klahvi saan selle siiastada ka koheselt set length dialoogist. Hetkel cancel ja teen kliki. Ja lisaks siis ka ristkülik. Kui on kinnised objektid nii nagu ristkülik ja ka ringjoon, siis automaatselt on need kohe ka tahud escape töövahendist väljuda. Ja kustutan ka need viimati testimiseks mõeldud 2D komponendid.